ekaṃ na jāne ekaṃ na sampayutte ekaṃ na anañña ekaṃ na vigate ekaṃ. Dvipatisā sattā nisiyā indriyāni avigatanti, na hetuyā sattā na ārammaṇe sattā na anantare sattā na samanantare sattā na aññamaññe tiṇṇannā upanissaye sattā na purejāte sattā na pacchājāte sattā na āsevane sattā na kamme sattā na vipāke sattā na jhāne sattā na magge sattā na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi no anaññā sattā no vigate sattā. Adhipatisaha sattā aññamañña nisiyā āṭha indriyasampayuttā atthi avigatāni, na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na vippayutte tīṇi no anaññā tīṇi no vigate tīṇi. Adhipatisaha sattā nisiyā āṭha indriyavippayuttā atthi avigatanti, na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na sampayutte tīṇi no anaññā tīṇi no vigate tīṇi. Adhipatisaha sattā nisiyā vipākā āṭha indriyā atthi avigatāni, na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ no anaññā ekaṃ no vigate ekaṃ. Adhipatisaha sattā aññamañña nisiyā vipākā āṭha indriyasampayuttā atthi avigatanti, na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ekaṃ no anaññā ekaṃ no vigate ekaṃ. Adhipatisaha sattā nisiyā vipākā āṭha indriyavippayuttā atthi avigatanti, na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ no anaññā ekaṃ no vigate ekaṃ. Dvipatisaha sattā nisiyā indriyamaggā atthi avigatanti, na hetuyā sattā na ārammaṇe sattā na anantare sattā na samanantare sattā na aññamaññe tīṇi na upanissaye sattā na purejāte sattā na pacchājāte sattā na āsevane sattā na kamme sattā na vipāke sattā na āhāre sattā na jhāne sattā na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi no anaññā sattā no vigate sattā. Adhipatisaha sattā aññamañña nisiyā indriyamaggasampayuttā atthi avigatanti, na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi Na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na āsane tīṇi, na vippayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Adhipatissa cāṭānissayā indriyamaggavipayuttādiavigatāni, na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na āsane tīṇi, na sampayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Adhipatissa cāṭānissayā vipākaindriyamaggaādiavigataṃ, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na āsane ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipatissa cāṭāññamaññanissayā vipākaindriyamaggasampayuttādiavigataṃ, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na āsane ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipatissa cāṭānissayā vipākaindriyamaggavippayuttādiavigataṃ, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na āsane ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipati hetussa cāṭānissayā indriyamaggaādiavigataṃ, na hetuyā cattāri, na ārammaṇe cattāri, na anantare cattāri, na samanantare cattāri, na aññamaññe dve, na upanissaye cattāri, na purejāte cattāri, na pacchājāte cattāri, na āsevane cattāri, na kamme cattāri, na vipāke cattāri, na āhāre cattāri, na āsane cattāri, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no nattiyā cattāri, no vigate cattāri. Adhipati hetussa cāṭāññamaññanissayā indriyamaggasampayuttādiavigataṃ, na ārammaṇe dve, na anantare dve, na samanantare dve, na upanissaye dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na āsane dve, na vippayutte dve, no nattiyā dve, no vigate dve. Adhipati hetussa cāṭānissayā indriyamaggavippayuttādiavigataṃ, na ārammaṇe dve, na anantare dve, na samanantare dve, na aññamaññe dve, na upanissaye dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na āsane dve, na sampayutte dve, no nattiyā dve, no vigate dve. Adhipati hetussa cāṭānissayā vipākaindriyamaggaādiavigataṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na āsane ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipati duddasattha aññamañña nisaya vipāka indriya magga vippayutta atthi avagatāni na ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na jhāne ekaṃ na vippayutte ekaṃ no natthidāya ekaṃ no vigate ekaṃ. Adhipati duddasattha nisaya vipāka indriya magga vippayutta atthi avagatanti na ārammaṇe ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na jhāne ekaṃ na sampayutte ekaṃ no natthidāya ekaṃ no vigate ekaṃti mūlakaṃ. Anantarapaccayā na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na sahajāte satta na aññamaññe satta na nisaye satta na purejāte satta na pacchājāte satta na āsevane pañca na kamme satta na vipāke satta na āhāre satta na indriye satta na jhāne satta na magge satta na sampayutte satta na vippayutte satta no atthidāya satta no avagate satta. Anantara samanantara upanissaya natthi avagatāni na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na sahajāte satta na aññamaññe satta na nisaye satta na purejāte satta na pacchājāte satta na āsevane pañca na kamme satta na vipāke satta na āhāre satta na indriye satta na jhāne satta na magge satta na sampayutte satta na vippayutte satta no atthidāya satta no avagate satta. Anantara samanantara upanissaya āsevana natthi vigatanti na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na sahajāte tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi no atthidāya tīṇi no avagate tīṇi. Anantara samanantara upanissaya kamma natthi vigatāni na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na sahajāte ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na nisaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ no natthidāya ekaṃ no vigate ekaṃ. Anantaramūlakaṃ. Samanantarapaccayā na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na sahajāte satta na aññamaññe satta na nisaye satta na purejāte satta na pacchājāte satta na āsevane pañca na kamme satta na vipāke satta na āhāre satta na indriye satta na jhāne satta na magge satta na sampayutte satta na vippayutte satta no atthidāya satta no avagate satta. Samanantara anantara upanissaya natthi vigatanti na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na sahajāte satta na aññamaññe satta na nisaye satta na purejāte satta na pacchājāte satta na āsevane pañca na kamme satta Na vipāke tattha na āhāre tattha na indriye tattha na jhāne tattha na magge tattha na sampayutte tattha na vippayutte tattha no atthiyā tattha no vigatī tattha. Samanantaraṇānantara upanissayaṃ āsevanaṃ natthi vigatanti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na sahajāte tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na sahajāte tīṇi na aññamaññe tīṇi na nissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi no atthiyā tīṇi no avigatī tīṇi. Samanantaraṇānantara upanissayakammaṃ natthi vigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na sahajāte ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na nissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ no atthiyā ekaṃ no avigatī ekaṃ. Sahajātapaccayā na hetuyā nava na ārammaṇe nava na adhipatiyā nava na anantare nava na samanantare nava na aññamaññe pañca na upanissaye nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme nava na vipāke nava na āhāre nava na indriye nava na jhāne nava na magge nava na sampayutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā nava no vigatī nava. Sahajātanissayā atthi avigatanti. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava na adhipatiyā nava na anantare nava na samanantare nava na aññamaññe pañca na upanissaye nava na magge nava na sampayutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā nava no vigatī nava. Sahajātaaññamaññanissayā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na sampayutte ekaṃ na vippayutte tīṇi no natthiyā tīṇi no vigatī tīṇi. Sahajātaaññamaññanissayā sampayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na vippayutte tīṇi no natthiyā tīṇi no vigatī tīṇi. Sahajātanissayā vippayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi na sampayutte tīṇi no natthiyā tīṇi no vigatī tīṇi. Sahajātaaññamaññanissayā vippayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanissaye ekaṃ Na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Sahajātanissayaṃ vipākaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Sahajātaṃ aññamaññanissayaṃ vipākaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Sahajātaṃ aññamaññanissayaṃ vipākaṃ sampayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Sahajātanissayaṃ vipākaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Sahajātaṃ aññamaññanissayaṃ vipākaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purisāti ekaṃ, na pisācāti ekaṃ, na asevanī ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthidāya ekaṃ, no vigathe ekaṃ. Aññamaññapaccayā na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purisāti tīṇi, na pisācāti tīṇi, na asevanī tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte tīṇi, no natthidāya tīṇi, no vigathe tīṇi. Aññamaññasahajātanissayaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purisāti tīṇi, na pisācāti tīṇi, na asevanī tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte tīṇi, no natthidāya tīṇi, no vigathe tīṇi. Aññamaññasahajātanissayaṃ sampayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi na upanissare tīṇi, na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi na magge tīṇi, na vippayutte tīṇi no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Aññamaññassa ajjhattanissayaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na upanissare ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Aññamaññassa ajjhattanissayaṃ vipākaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissare ekaṃ na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Aññamaññassa ajjhattanissayaṃ vipākasampayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na upanissare ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na vippayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Aññamaññassa ajjhattanissayaṃ vipākavippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na upanissare ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Nissayapaccayā na hetuyā terasa, na ārammaṇe terasa, na adhipatiyā terasa, na anantare terasa, na samanantare terasa, na sahajāte tīṇi na aññamaññe satta, na upanissare terasa, na purejāte nava, na pacchājāte terasa, na āsevane terasa, na kamme terasa, na vipāke terasa, na āhāre terasa, na indriye terasa, na jhāne terasa, na magge terasa, na sampayutte satta, na vippayutte tīṇi no natthiyā terasa no vigate terasa. Nissayā atthi avigatanti. Na hetuyā terasa, na ārammaṇe terasa, na adhipatiyā terasa, na anantare terasa, na samanantare terasa, na sahajāte tīṇi na aññamaññe satta, na upanissare terasa, na purejāte nava, na pacchājāte terasa, na āsevane terasa, na kamme terasa, na vipāke terasa, na āhāre terasa, na indriye terasa, na jhāne terasa, na magge terasa, na sampayutte satta, na vippayutte tīṇi no natthiyā terasa no vigate terasa. Nissayā adhipati atthi avigatanti. Na hetuyā aṭṭha, na ārammaṇe satta, na anantare aṭṭha, na samanantare aṭṭha, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe cattāri, na upanissare satta, na purejāte satta, na pacchājāte aṭṭha, na āsevane aṭṭha, na kamme aṭṭha, na vipāke aṭṭha, na āhāre aṭṭha, na indriye aṭṭha, na jhāne aṭṭha, na magge aṭṭha, na sampayutte cattāri, na vippayutte tīṇi no natthiyā aṭṭha no vigate aṭṭha. Nissayā indriyā atthi avigatanti. Na hetuyā tattha na ārammaṇe tattha, nādhipatiyā tattha nānantare tattha, na samanantare tattha na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe tīṇi na upanissaye tattha, na purejāte tattha na pacchājāte tattha, na āsevane tattha na kamme tattha na vipāke tattha, na āhāre tattha na jhāne tattha na magge tattha, na sampayutte tīṇi na vippayutte tīṇi, no nattiyā tattha no vigate tattha. Nissayavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā pañca na ārammaṇe pañca, nādhipatiyā pañca nānantare pañca na samanantare pañca, na nissaye pañca sahajāte tīṇi na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca na purejāte tīṇi, na pacchājāte pañca na āsevane pañca, na kamme pañca na vipāke pañca na āhāre pañca, na indriye pañca na jhāne pañca, na magge pañca na sampayutte pañca, no nattiyā pañca no vigate pañca. Nissayādhipativippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā cattāri na ārammaṇe tīṇi, nānantare cattāri na samanantare cattāri, na sahajāte ekaṃ na aññamaññe cattāri, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi na pacchājāte cattāri, na āsevane cattāri na kamme cattāri na vipāke cattāri, na āhāre cattāri na indriye cattāri, na jhāne cattāri na magge cattāri, na sampayutte cattāri, no nattiyā cattāri no vigate cattāri. Nissayaindriyavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā tīṇi nānantare tīṇi na samanantare tīṇi, na sahajāte ekaṃ na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi na jhāne tīṇi na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi no vigate tīṇi. Nissayapurejātavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā tīṇi nānantare tīṇi na samanantare tīṇi, na sahajāte tīṇi na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi no vigate tīṇi. Nissayaārammaṇapurejātavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā tīṇi nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi na samanantare tīṇi, na sahajāte tīṇi na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi na jhāne tīṇi, na magge tīṇi na sampayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi no vigate tīṇi. Nissayaārammaṇādhipatiupanissayapurejātavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ nānantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Nissayapurejātaindriyavippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, nādhipatiyā ekaṃ nānantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Nissayasahajātā atthi avigataṃti. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava, nādhipatiyā nava nānantare nava, Na samanantarena vā na aññamaññepisaṃ, na upanissayyena vā na purejātena vā, na pacchājātena vā na āsevanena vā, na kammena vā na vipākena vā, na āhārena vā na indriyena vā, na jhānena vā na maggena vā, na sampayuttepisaṃ na vippayuttetīti, no natthidāni vā no vigatena vā nissayasahajātaṃ aññamaññaṃ atthi avigatanti. Na hetuyātīti na ārammaṇetīti, na adhipatiyātīti na anantaretīti, na samanantaretīti na upanissayetīti, na purejātetīti na pacchājātetīti, na āsevanetīti na kammetīti, na vipāketīti na āhāretīti, na indriyetīti na jhānetīti, na maggetīti na sampayutte ekaṃ na vippayuttetīti, no natthidātīti no vigatetīti, nissayasahajātaṃ aññamaññaṃ sampayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyātīti na ārammaṇetīti, na adhipatiyātīti na anantaretīti, na samanantaretīti na upanissayetīti, na purejātetīti na pacchājātetīti, na āsevanetīti na kammetīti, na vipāketīti na āhāretīti, na indriyetīti na jhānetīti, na maggetīti na vippayuttetīti, no natthidātīti no vigatetīti, nissayasahajātaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyātīti na ārammaṇetīti, na adhipatiyātīti na anantaretīti, na samanantaretīti na aññamaññetīti, na upanissayetīti na purejātetīti, na pacchājātetīti na āsevanetīti, na kammetīti na vipāketīti, na āhāretīti na indriyetīti, na jhānetīti na maggetīti, na sampayuttetīti no natthidātīti no vigatetīti, nissayasahajātaṃ aññamaññaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ, no natthidā ekaṃ no vigate ekaṃ, nissayasahajātaṃ vipākaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ, no natthidā ekaṃ no vigate ekaṃ, nissayasahajātaṃ aññamaññaṃ vipākaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ, no natthidā ekaṃ no vigate ekaṃ, nissayasahajātaṃ aññamaññaṃ vipākasampayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na vippayutte ekaṃ no natthidā ekaṃ no vigate ekaṃ, nissayasahajātaṃ vipākaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ na pacchājāte ekaṃ, Na adhipati ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Nissayatthaṃ ajjhattaṃ aññamañña vipākavippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Upanissayapaccayā na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na adhipatiyā nava, na anantare nava, na samanantare nava, na sahajāte nava, na aññamaññe nava, na nissaye nava, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme nava, na vipāke nava, na āhāre nava, na indriye nava, na jhāne nava, na magge nava, na sampayutte nava, na vippayutte nava, no atthiyā nava, no nattiyā nava, no vigate nava, no avigate nava. Upanissayārammaṇā adhipatīti na hetuyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na sahajāte satta, na aññamaññe satta, na nissaye satta, na purejāte satta, na pacchājāte satta, na āsevane satta, na kamme satta, na vipāke satta, na āhāre satta, na indriye satta, na jhāne satta, na magge satta, na sampayutte satta, na vippayutte satta, no atthiyā satta, no nattiyā satta, no vigate satta, no avigate satta. Upanissayārammaṇā adhipati purejātaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na nissaye ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Upanissayārammaṇā adhipati nissayapurejātaṃ vippayuttaṃ atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Upanissayanantarā samanantarā natthi vigatanti. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na sahajāte satta, na aññamaññe satta, na nissaye satta, na purejāte satta, na pacchājāte satta, na āsevane pañca, na kamme satta, na vipāke satta, na āhāre satta, na indriye satta, na jhāne satta, na magge satta, na sampayutte satta, na vippayutte satta, no atthiyā satta, no avigate satta. Upanissayanantarā samanantarā āsevanā natthi vigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no atthiyā tīṇi, no avigate tīṇi. Upanissayakammanti na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, na adhipatiyā dve, na anantare dve, na samanantare dve, na sahajāte dve, na aññamaññe dve, na nissaye dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na indriye dve, na jhāne dve, na magge dve, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no atthiyā dve, no nattiyā dve, no vigate dve, no avigate dve. Upanissayanantarā samanantarā kammā natthi vigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, Nādhipatiyā ekaṃ, na taṃ ājāti ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na nittiye ekaṃ, na purejāti ekaṃ, na pacchājāti ekaṃ, na ādīvane ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no atthiyā ekaṃ, no avigatā ekaṃ. Purejātapaccayā na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na taṃ ājāti tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nittiye tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na ādīvane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigatā tīṇi. Purejātaṃ atthiyā vigataṃti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na taṃ ājāti tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nittiye tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na ādīvane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigatā tīṇi. Purejātanissayā vippayuttaṃ atthiyā vigataṃti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na taṃ ājāti tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na ādīvane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigatā tīṇi. Purejātaṃ ārammaṇaṃ atthiyā vigataṃti. Na hetuyā tīṇi, nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na taṃ ājāti tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nittiye tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na ādīvane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigatā tīṇi. Purejātaṃ ārammaṇanissayā vippayuttaṃ atthiyā vigataṃti. Na hetuyā tīṇi, nādhipatiyā tīṇi, nānantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na taṃ ājāti tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na ādīvane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigatā tīṇi. Purejāta ārammaṇa adhipati upanissayā atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na nittiye ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na ādīvane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigatā ekaṃ. Purejāta ārammaṇa adhipati nissayā upanissayā vippayuttaṃ atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na ādīvane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigatā ekaṃ. Purejāta nissayā indriyavippayuttaṃ atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, Na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na tisassate ekaṃ, na ādevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no avigate ekaṃ. Pisācātapaccayā na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nissaye tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na ādevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no avigate tīṇi. Pisācātavippayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nissaye tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na ādevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no avigate tīṇi. Ādevanāpaccayā na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, no nissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pisācāte tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no avigate tīṇi. Ādevanā anantara samanantara upanissayā natthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pisācāte tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no avigate tīṇi. Kammapaccayā na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na sahajāte dve, na aññamaññe dve, na nissaye dve, na upanissaye satta, na purejāte satta, na pisācāte satta, na ādevane satta, na vipāke satta, na āhāre dve, na indriye satta, na jhāne satta, na magge satta, na sampayutte tīṇi, na vippayutte pañca, no natthiyā dve, no natthiyā satta, no vigate satta, no avigate dve. Kammā upanissayanti, na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, na adhipatiyā dve, na anantare dve, na samanantare dve, na sahajāte dve, na aññamaññe dve, na nissaye dve, na upanissaye dve, na pisācāte dve, na ādevane dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na indriye dve, na jhāne dve, na magge dve, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no natthiyā dve, no natthiyā dve, no vigate dve, no avigate dve. Kammā anantara samanantara upanissayā natthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na nissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pisācāte ekaṃ, na ādevane ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, Na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no atthiyā ekaṃ, no avigate ekaṃ. Kammasahajātā nisayā āhārā atthi avigatanti. Na hetuyā satta, na ārammane satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na samanantare satta, na aññamaññe tīṇi, na purejāte satta, na purejāte satta, na pacchājāte satta, na āsevane satta, na vipāke satta, na indriye satta, na jhāne satta, na magge satta, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā satta, no vigate satta. Kammasahajātā aññamañña nisayā āhārā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammane tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na vipāke tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Kammasahajātā aññamañña nisayā āhārā sampayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammane tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na vipāke tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Kammasahajātā nisayā āhārā vippayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā tīṇi, na ārammane tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Kammasahajātā nisayā vipākā āhārā atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammane ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Kammasahajātā aññamañña nisayā vipākā āhārā atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammane ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Kammasahajātā aññamañña nisayā vipākā āhārā sampayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammane ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Kammasahajātā nisayā vipākā āhārā vippayuttā atthi avigatanti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammane ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no natthiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Kamma tahajātā aññamaññanittayavipākā āhāravippayuttā atthi avigataṃti. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na tamanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na ādevane ekaṃ, na indriye ekaṃ, na